Aqkaq lafma yuifnyir-or, smrmir-or nae tsuifguir kale-eu, aqdui-euq poeqpiq nae ymq kale-eu, tsuif-anr maqbyaer pov khof kaq beu, aqdui pyaq aqdui tser muiq guq-or le. Arbawr mrnya pyaq-eu lof-aer, aqdui dzawrghawq irkhawf ni, nuima taqmaq aqdui pyaq, tiq ur pyaev-eu tiq ma za le. Laqkhaq caer nanr keuvlaf nga iqnan, tiqghaq tiqghaq yamawr taf-eu mir, mqjeq jalaer uini luiq-eu lof-aer, aqdui pyaq byawq-eu aqyamq keuvlar nga. Aqdui pyaq Aqkaq lafma yuifnyir-or, smrmir-or nae tsuifguir kale-eu, aqdui-euq poeqpiq nae ymq kale-eu, tsuif-anr maqbyaer pov khof kaq beu, aqdui pyaq aqdui tser muiq guq-or le. Arbawr mrnya pyaq-eu lof-aer, aqdui dzawrghawq irkhawf ni, nuima taqmaq aqdui pyaq, tiq ur pyaev-eu tiq ma za le. Laqkhaq caer nanr keuvlaf nga iqnan, tiqghaq tiqghaq yamawr taf-eu mir, mqjeq jalaer uini luiq-eu lof-aer, aqdui pyaq byawq-eu aqyamq keuvlar nga. Laqkhaq caer nanr keuvlaf nga iqnan, tiqghaq tiqghaq yamawr taf-eu mir, mqjeq jalaer uini luiq-eu lof-aer, aqdui pyaq byawq-eu aqyamq keuvlar nga. Aqdui pyaq byawq-eu aqyamq keuvlar nga. Or, Aqkaqzaq maernmr-or, mirma aqgar dzawr-eu kawv, tiqdaq tiqma maernmr ma, tiqdzaq tiqdzaq maernmr ma. Or, Aqkaqzaq maernmr-or, yaernae tiq mr pyeuf ya ma. Lawqtsuif aqgar dzawr-eu kawv, tiqdzaq tiqdzaq maernmr ma. dawqkawq, tiqjeuq tiqcar maernmr ma. Lar lar maeqbawq mr beu lar, lar lar tiqgar gmqtaf beu, maeqbawq maqtsaq maqgmq nar, uqghaq dzaqdzaq shur-a luf. Or, Aqkaqzaq maernmr-or, mirma aqgar tsawq-eu khawf, tiqdaq tiqma maernmr ma. Tiqjeuq tiqcar maernmr ma. Or, Aqkaqzaq maernmr-or, yaernae tiq mr pyaeq ya ma. Nawq tiq aqgar jawr-eu khawf, tiqjeuq tiqcar maernmr ma. Or, Aqkaqzaq maernmr-or, danrtav hawdmr jawr-eu khawf, meuqma dzawqbaq jawr-eu khawf, tiqjeuq tiqcar maernmr ma. Lar lar maeqbawq mr beu lar, lar lar tiqgar gmqtaf beu, maeqbawq maqtsaq maqgmq nar, uqghaq dzaqdzaq shur-a luf. Lar lar maeqbawq mr beu lar, lar lar tiqgar gmqtaf beu, maeqbawq maqtsaq maqgmq nar, uqghaq dzaqdzaq shur-a luf. Ghof-awr nae, heugar bawqhof ursir saqnir laer aer-eu aqduimaf aqgeu gar aqsur-aq naeq-aer, ya bawq dzoer la laer, ya tanq dzoer la laer, ya ngaeq caf la laer, khoerlof-aer aqduimaf khoerlof lavuiq jeq pyeuf ma laer le. Nar oeq kawv tiq, ngaq kawv tiqkawv, aqduimaf nymq-anr uiqlar taq-ar nae, heugar lafov nuigarni bofbof shaq-eu garkawv teu, sheuqghaq pardmq yurdov ma laer janrdov-awr nae, heu hmq nae tafler nae, yawqghaq navluf lawr laf, aqduimaf-euq iqtanq sur-eu saeqnyir laer aer lof-aer lawr laf, aqduimaf-euq yawqha paqyaq-eu armyanr arbar yurtaq-ar nae lawr laf, sheuqghaq yawyaq tiq hmq irkanr yawqjawr navluf bijav nya paq-aer laer, bi laeqhmq-eu bi sharnoeq-eu laer naqgaq ka naeq ma de laer. Teumirnae, ghoergaq yaerni yawqghaq navluf-or, iqnan aqduimaf gar uiqlar byanlar deuq yawqghaq navluf laqkhaq caer duidui mya arlawq laf. Teumirnae laqkhaq caer lafkhoer aqduimaf lafkawv tiqpov taev-awr sher. Caemuiq baqzaq maernmr deuq yawqghaq navluf, poeqpiq jmrma kanae-euq nuisar ghofluf laf. Mirkhanq doeni jawr-eu maernmr juq, caemuiq aqkaq maernmr juq, heulof-aer uiqle dzeurle nya paq-aer nga laer ngeur nar, maqkeuv lar mirnae mryaq sharyaq-eu garkawv ghawqmyani javlar. Khoernga laer ngeur nar, haeqnymr uqsoe aqghoe Pawrluv aer lof-aer aqdui paeq-eu caemuiq guv-eu maernmr laf, aqnyir aqmaer aqyawf tiqpov turnaeq. Aqyawf nga laer ngeur nar, khoerbav kur puqdiq jawr la. Aqyawf-euq aqda jir jawr mae, aqma jir jawr mae la. Maernmr jir yawmyaq-aer jawr-a. Aqyawf-aq armof jir-euq maqya dzaw ngaq-a. Aerkhawf ni, mr-eu shar-eu gar khar ghaenya lof-aer-euq laejae laejae-aer, arkhof 30-euq lof taflaf nar, gharduq laer mrshar naeq de laer, mrshar naeq de laer noeq-eu lof-aer, mrkeuv sharkeuv nya lar-euq mirnae, aqyawf-anr laf aqdui maernmr ma laf. Heulof-aer durni, aqyawf ngar laer ngeur nar, maernmr juq mawr-eu lof-aer, irkanr heu nymr-euq armyanr tiq myanr of paq-aer heulof mrdov shardov-euq-aq, heu hmq taef-a siq. Laf khoermirnae, aqyawf-anr jir-eu guiqlanq huiqma laf. Khoertaef-aer maqngeur ni-eu, ar laer ngaq ha-aq, arhu arnan shaqshaq-aer zanqzanq-aer huiqlar-euq mirnae, armof khawf maqya dzaw-a laer laf. Armof jir maqsiq nya nya laer, aerkhawf ni ngar maqsiq nya taef-aer khawf ghaq mir-a laer, aqdui aqkaq tsawrjeuq za-euq maernmr deuq-anr, arbof aqkaq-euq arbof bisiq bigaq keuv de laer bi dzawgeuf de laer-eu, laeqhmq-awr nae noeqdov-awr nae-eu, iqnan hanqgmr aqkaq-euq sanqbof laer dovlar-euq mirnae, sanqbof khoergawr jir-euq dzawdmq tiq dzawdmq nyiq laer, dawqsiq paertanr tiq dawqsiq paertanr nyiq laer, mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq, aqkaq tsawrjeuq-euq dawqkawq, aqkaq tsawrjeuq-euq gardzanr daefjeq daefkawv, marjawv ni-eu lafzar bawni bofnya tmrnya paq-aer-eu laf, aqkaqzaq deuq aqkaq-euq sanqbof bi dzaw de laer, laf aqyawf noeqkeuv-awr nae mrnaeq laf sharnaeq laf-euq jir-eu ghawqmyani mae laf. Khoerjir-euq guiqlanq huiqma laf. Khoertaef-aer maqngeur ni, iqnan aqdui-euq tsawrjeuq aqkaq-euq tsawrjeuq-eu zaqdeuq poeqsawr lawq baw-eu garkawv laf, aqyawf paq aqyawf-eu, aqyawf-euq ca aqyawf-eu, aqyawf-euq coer aqyawf-eu tsuif laer aer-eu heu-aq, aqdui aqkaq tsawrjeuq-eu jeqbir of-eu tiqjeq le. Mirtsaq khoertav tsawrjeuq 40000 500 dzeuq dzaeqni jawr-a jer. Aerkhawf ni, aqpoeq Miqyaer, aqpoeq mqmaq smqbae-anr nae mqmaq mqbawr-anr smrmir or dzoeqtanq panq-anr keuvni-eu, mirnan daefle-euq zaq, iqnan daefle-euq zaq, nishawq daefle-euq zaq-anr keuvni, marjawv ni-euq zaqmyanr myanrnaeq-awr nae, tsuif toeq jav-awr, aqdui-euq tsuif baw-eu aer-eu heu-aq, aqdui aqkaq tsawrjeuq ngaq-anr maqjawr-eu mirnae laf, mirkhanq doeni jawr-eu tsuif dawqtawvluf bofuiq-eu gharduq, ngar paeq-eu caermuiq guv-eu maeqbawq mr-awr nae, yawqha-euq tsawrpaq tsawrca maqbi byov-aer de laer, tsuif-eu pardmq khawf-aer mrdov shardov de laer laeqhmq naeqlaf-eu laf, iqnan aqdui maernmr oekeuv-euq nga laf, khoer khawf ni guiqlanq huiqma laf, aqdui paeq ardov-aq mae laf, aqpoeq mqmaq smqbae, aqpoeq Miqyaer hawr-eu aqdui-euq poeqpoeq jmrma, aqyawf har mr shar-eu gar laf, har mr har shar-eu gar, har ir har lar gar, har ngaeq har tmr gar, poeqpoeq jmrma aqpoeq Miqyaer hawteq hawpir-awr nae-eu guiqlanq keuvluf-ur laf, aqdui maernmr yawqha navluf guiqlanq sharnaeq ma laf. Seur tiqpov ka gar beu, seur seur. Aer mae, aqgar gar ler-euq aer ngar dawr laf, arhu aqdui-euq poeqpiq jmrma-euq dawqdaq nya mae nae, laf, lafbui maqyuif cav ngar aer nga, laf, mirnae khof khofni khof baq dzan dzan ler ma, aqdui aqkaq-euq jadae laer aer-a jer, laf, jadae byavle-euq nga laer ngeur nar, jadae byavle jer-euq nga laer ngeur nar, caermuiq guq, caermuiq guq tiq ghaq tirghaq, laf, mawr baebae-eu pov nga heu, laf, mawr baebae-eu pov, ardanq bae-awr mawr baebae-eu pov nga heu, nuima lafkhoer arnavni laqkhaq caer lar paq nya-eu, laf, myavbir dov-eu deuq-aq myavbir khawf dov paq-aer, laf, laqkhaq par caer-awr nae uir-aer-euq myavbir khawf dov paq-aer laf, laf, khoermirnae-euq laqkhaq caer-eu artiv, laf, aqdui-euq maernmr iqnan puqle dzoerle-euq, laf, jadae byavle nar hawq hawq siqsaeq-euq lof-aer, laf, lafbui mirkhanq-anr gardov aqkaq laer jawryaf deuq jawryaf, laf, khoergawr nae-euq, laf, heu paw ma meuq paw-aer-anr, maqmeuq-eu nae khoerpaw dawq ter ter-awr nae khoerpaw taq-aer meuq paw khawf par ter anr gha-iq laq. Khoerpaw daef-aer naqpaw lawrbaq maqlar tsaev peuq nya le aer nae khoerpaw lavmeuq paw khawf par jawr-ir. Khoer manr manr kaq gar maqpar ir ma aer nae khoerpaw ir navmeuq paw khawf ni tiqduq nav par ga anr ghae laer laq. Aqdui aqkaq khoermirnae yawqdawq car car taq ngeur-eu jeq ngar le teu car baebae nae ghawqshaq mirnya laer car-eu. Arma ghawqshaq shaq mir-a tawr aqdui. Aerkhawf ni iqnan-aq ardzaeq-anr maqpar shaq mir-a. Aerkhawf ni arhu-euq gardzanr noeqmawr-eu mirnae ghawqshaq shaq mir aer-eu teu ma maqbi byov-ir la. Dov car ma-ar lawq. Laq, guiqlanq huiqmya. Laq, ghawqmyani ngaeq mawf tmr mawf nya. Laq, ghawqmyani aer mawf nya. Laq, iqnan aqkaq-euq tserkaq tiqkaq laer, laq, aqgeu jeq laer paraer-euq khawfni, laq, aqdui aqkaq taef ma. Laq, tanqpanq siqzmr maernmr-eu, tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq oeqma maernmr ma. Khoertaef-aer maqngeur, aqpoeq aqjeq-a laer, tanqpanq mawr mawr hawqdan hawqdan jeq jeq le nyawr nyawr cir laf laf tanr beq tanr beq zoe beq sur laer laer lmr bawr bawr mawq bo mawq bo tir, tirshar myav myav ma dzanr dzanr jeuq jeuq ghoeq ghoeq dzaer, dzaer zae, zae nyoq, nyoq byan, byan laeq, laeq zanr zanr tser tser muiq laer aqshoq laf, aqcawq tsawrjeuq, aqcawq-euq tsawrjeuq teu tsuif guir-eu gaqhaw maqlor. Laq, pov mar le laer laer laq, jawrnan maqdir ur kaqmya laer laq, awq parciq dar-awq laer laq. Laq, aqdui aqkaq marjawv ni ghae-aer beu le, aqgeu meuq aqgeu khanq aqgeu tiv-anr jawr khawf ni, nawr aqjeq-euq tsawrpaq tsawrca de aer nar, arlor ngaq ha aqce meuq guq de laer nar, arnyaf nawr arnavni ghawq-ar teu laer aer nar, haeq dawq laer dov beu laq. Marmar ni aqdui-euq aqpoeq piqdeuq arnavni laq, khoermirnae, laq ardzaeq-euq khoernar, aermawf tiq mq ngar laer ngeur nar, nyataf armyav zir ghae-awr nae parya mawr joer-eu maqsiq. Khoermirnae-euq, yawqha ngar lafbui meuq-anr nae oe-euq le laer, lafbui meuq naeq-aer taef-aer-euq taqjawr. Laq, lafbui meuq-anr nae oe daq-aer ba taq-aer meuq naeq-aer, maqmeuq naeq-aer haeq laer tiq ghaq tirghaq dzawr joer dzawr joer-aer-euq paqdzanr dzanr. Ngeur mya lor. Mirnae-eu, maqya mawr-eu tae nishawq sarpaeq haeq of ler nar aqghoer laer dawqjir maqya ngaeq cawq-a or laer parghae ma teu, yawqha maernmr. De, khoermirnae-eu, laq, aqceur kur khawfni, yawqha-euq tsawrpaq tsawrca-eu, of ler ngae khawfni, dawqdaq daq paq-aer, laq, khoermirnae-eu, tiq ghaq tiq ghaq car baebae lar hawsher. Tiq ghaq maqjanr nar jeqdur meuq baw tiq ghaq khawf lar. Jeqdur meuq ma mirkhanq-a. Ma mirkhanq-anr laq, jeqdur meuq-anr aqmyaq dzaeq lar kaq, khoermirnae jeqdur meuq-eu aqceur tiqpov gur lar sher. Ngar laer nar nawq paeq-eu laq, aqdui paeq-eu aqpoeq ciqmuiq-eu tsawrpaq tsawrca, maernmr laq, maernmr cirlo laer kur-a. Maqdawq aernar cirlo aernar, aqdui aqkaq dawq aernar gaqnya laer aqjeq. Khoermirnae-euq aqyawf arhu bav arbof dzawr ngae, nawq-euq tsawrmyanr jeq laer kur-eu le-or laer narhaq nga. Cirlo laer aernaeq nga-eu nar, cirlo aernar, saqlaqma ghof saqlaqma aqjox tov aer nya teu laer nga teu laq. Aqkaq dawq aernar, nawr gaqnya aer nga heu laq. Khoermirnae, maqdawq-aer-euq cirlo aernaeq-euq saqlaqma nae bi taedawr nae sanqbof maqya sawr-aer shaq nga teu. Aqma aqda aqpyaeq bawr aqyawf tsu yawqha nar-awq, aqdui paeq-eu caemuiq-eu maernmr gar oe-euq jir taq nga. Zaqmiq dmrma deuq yaer lar-awr-aer, yawqha-euq maernmr tiq yaer bawqbawq jir lar-awr-aer, aqduimaf maernmr yawqha navluf, aqdui ha-euq aqpoeq aqpiq, aqdui ha-euq aqpoeq Miqyaer, aqdui ha maernmr yawqha navluf guiqlanq bifnaeq-a taef-a. Maernmr deuq-or, laqkhaq caertav ni-euq tmqjawv ni poeqgar smrmir-or ler nar-aq, aqdui paeq-eu caemuiq guq maernmr laer maeqbawq bawqdzaq laf-eu jir, arhu arnan lawnmr-a jav law maqsiq, poeqgar smrmir-or ler nar laer aer nga laer maqngeur lawnmr, arhu arnan lawnmr-a jav law bawq maqsiq. Aerkhawf aqduimaf maernmr siqnya-eu artaq artiv heugar-aq maqmawr haw-aq. Nymq-mr aqduimaf-euq caemuiq maernmr-euq aqyuif aqtsu deuq nae dzaqkhav dawrkhav dawv taq-awr nae, irkhav larkhav dawv taq-awr nae ngaeqghae dan teq nae-euq, aqyuif mr aqcawq deuq-anr nae-euq, dzaq-eu maeq dmr gav-awr nae mrshaq jaqshaq shaq-awr nae-euq ardanq bae nae, aqduimaf aqyuif aqcawq-eu nae lavuiq jir taq ngaq heu aqduimaf maernmr-eu. Khoerghaq heughaq laer jir tsawrmyanr maqpar tsov ma, tsawrtsaq yaer maqpar tsov ma, tsawrtsaq-awq maqtsov dir doe jir coer nga lawr. Aqdui paeq maernmr aqyuif aqcawq deuq-anr jir, poeqpiq jmrma khae nae guiqlanq huiqdui dui taef-aq maernmr deuq-or yawqghaq nav. Dawqcar jir maqcar nya aer-eu khawf ni-aq, maqkeuv jeq dmr micoer mae. Uqma puqdzeur ni ghae-eu tsawrhaq-anr mae khoerlof-aer par kur dav naeqlaf-eu. Yawf-eu jir maqyawf le sar nya, aerkhawf maqghae nya-a. Yawqha-euq poeqpiq jmrma-euq guiqlanq baqdanae nga. Maqcar nya nya laer aer lawr hawr maqngeur nar-aq, aqduimaf-euq aqyuif aqtsu deuq jir-euq aqghoe zalanq maf jir tiqdawq-aq nar janrcar nya mir-aer janrkur naeqlaf-eu mir-a. Marmar ni aernar, aqduimaf-euq aqyuif aqtsu-euq maeqnan aqpiq-a, aqduimaf aqyuif aqtsu maeqnan aqduimaf-euq daefjeq daefkawv, aqduimaf-euq zanrsanrkhof maeqnan caw tae-eu tiqghaq ma lawr nga jir-euq. Lafbui meuq-eu khawf le, aqyuif aqtsu maeqnan ta meuq-eu khawf ir, lav meuq-eu khawf ir, aqduimaf ma mirkhanq-anr khawf cancan-aer, aqduimaf aqkaq kharjawr gar cancan-aer, aqyuif aqtsu maeqnan caw tae-eu tae aqyuif aqtsu-euq mawqkhaer tawv naeq le nga jir-euq. Yawqha zanrsanrkhof gaq, yawqha tsawrjeuq-eu gaq laer, yawqha-euq poeqpiq jmrma jir gaq mir-a laer noeqmawr mir-a laer-euq lavjae laejae canluf ma de. Ngar ngaq-euq jawrduq-anr nar-aq, meuq keujeq dmr dae, meuq kawr jawrdeuv khof yo, aqkaq pu laer kur-a. Tsawrjeuq tsawrca nawr maqaer-euq khawf nae aqdui paeq tsawrjeuq tsawrca taef nga lawr yawqghaq nav. Tsawrmyanr jir maqaer-euq khawf uqshoe aqghoe zalanq aer mae lawr. Maqaer hawq ghaq nga uqshoe aer dzeur-eu-aq. Ngar, uqcanr pov-aq, dawqcar-eu myav dawq taer-awq maqcar narkhanr maqshir-eu jeq nga. Ngar dawqcar-eu myav heumyav dawq taer-awq car naeq-a de. Zaqnyiq tsawrjawr aqdui paeqzaq-or, tsawrjawr maeqle aqdui maernmr-or. Arhu, arhu tsawrmawq dawqdaq aqzaf zanrjan bae-eu tsawrmuiq miqnmr, zanrtawq bae-eu khaeqjir bi yo ler laer, zanrjan bae-eu tsawrmuiq miqnmr-a, zanrjan bae-eu maqbyaer, zanrtawq bae-eu khaeqjir bi yo, khaeqjir bi yo, zanrtawq bae-eu taqbyaer-ir tsawrjawr aqdui paeqzaq-or. Kaqzan janr-eu boeqsoeq smr pyaq, boeqsoeq pyaq nae kaqzan janr-eu maqbyaer ma, coqzanr janr-eu jaqlaq. Smq yaer jaqlaq yaer nae coqzanr janr-aer jawr-a mae-eq. Daqma zanr janr uqcif uqshawq, zaq-oe zanrtawq aqlur, buzif tawq-eu maqbyaer ma. Zaqnyiq tsawrjawr aqdui paeqzaq-or. Uqnmr, daqma zanrjan uqcif uqshawq, zaq-oe zanrtawq aqlur buzif tawq-eu maqbyaer ma-eq. Uqnmr, arhu tsawrmawq dawqdaq aqzaf jav-eu, aqdui zaqnyiq dmr gui ir ghaq kar laer aerlawq arjaer. Zaqnyiq dmr gui taq ir-aq laer, zaqnyiq dmr gui ir, dmr gui aqpoeq zanr ir maqbaw-a laer, sanqtawq ngar puir-eu ceuq ir maqyaq-a laer aerlawq arjaer de. Dmr gui aqpoeq zanr ir maqbaw-a laer taq-aer, sarnya aqcawq tserzanr jav-a laer, sanqtawq ngar puir ceuq ir maqyaq-a laer taq-aer, sanqtawq ngar puir aqcawq tser ceuq yaf-a laer, dmr gui aqpoeq zanr ir maqbaw, sarnya aqcawq tserzanr jav nga laer, sarnya aqcawq zanr taqba-eq. Sanqtawq ngar puir aqcawq tser ceuq yaf nga laer, sanqtawq ngar puir ceuq-anr taqyaf. Uqnmr, aqcawq lawrbif lafcaw dmr-a, shaerlawr lawrnuv lafma ghaq-a, aqcawq lawrbif lafcaw dmr nga laer, aqdui zaqnyiq lafcaw taqdmr. Shaerlawr lafmaq ghaq nga laer aqdui zanyir lafma taqghaq. Aqghoer maqpar aer ma-eu, aryaq tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu yawqghaq nav-euq jir, aqduimaf aqyuif ardov deuq jir lawr. Zaqmiq dmrma deuq jir ghawqmyani oe dzoer nga. Tiq ghaq tiqdawq tiqdawq-aer jir-euq aermawf-eu ghaq jir keuq taef-a. Yawqha nae noeqdov taq-euq javlaw nar khawf nae aqkhar noeqdov taq deuq aqduimaf maernmr deuq-anr yawqghaq nav bisiq bigaq paq-aer-euq lardav nae jir ngaeqnaeq lar. Ghaqmae heumyav heumyav-ir ngaeq nar, uqduq tanqma guiqlanq huiqdui dui ma le maernmr deuq-or yawqghaq nav. Nymr tiqpov, lafbuiq mirkhanq jmrkawv mirkhanq nae oe-euq guiqlanq janr nae gar tiqpov, lafbuiq-eu tersar keuqkeuq-aer lawr yawr narhaq mawf yaw ngamaf jir lawr. Aqjir aqjar-ir laer ghawq aernya de aqyawfmaf de. Aqyuif aqnyir aqtsu argawq laqkhaq yawkhav caer nya, laqkhaq caer nae dovle nya, maqbi dovle. Ngar nar lafbuiq mirkhanq nae oe le, ngar caermeuq aqma tiq ghaq ma de. Ngaq tsawrmyanr nar aqjir tmr-aer kur le de, noeq-eu ma le. Ngar aqkaq car gawq, aqkaq puma meuq-aer tiqkawv car naeq ma de. Naqpu pu meuq-aer, aqkaq pu-a ma le. Aqkaq pu-a ma-aer, naqpu pu meuq-a. Naqpu dzaeq ghawq lawqbawq nyir ya. Naqpu pu-a dzaeq dzaqgeu-a dziq dae. Naqpu dzaeq danq daeq ya lawr ma jav. Naqpu pu-a smr shaer baq meuq yawq-eu pu meuq le. Dawq nae maqsiq aqkaq ir coer, dzaq nae maqjir aqkaq miq meuq-a. Iqnan ghawrkhawf meuq bar nae nya. Yawqghaq-anr coer nar yawqghaq dzaq dzaeq, aqkaq miq yawsanr meuq meuq lar-eu le. Meuq-a mirnya le, dzaq-eu maqjir dawr-eu maqgaq-eu ma. Dzaq-eu maqjir dawr-eu maqgaq-eu ma. Daqmawr yurjav tawq-eu pu ma le. Miqyo jawrsar dawr-eu pu meuq aqkaq-eu pu ma. Miqyo jawrsar dawr-eu pu meuq aqkaq-eu pu ma. Meuq-a mirnya le, dzaq-eu maqjir dawr-eu maqgaq-eu ma. Dzaq-eu maqjir dawr-eu maqgaq-eu ma. Daqmawr yurjav tawq-eu pu ma le. Miqyo jawrsar dawr-eu pu meuq aqkaq-eu pu ma. Miqyo jawrsar dawr-eu pu meuq aqkaq-eu pu ma. Aqkaq-eu pu ma. Pu ma. 50 khof laftav, 115 khof daef baf-aer ghae mya laer le. Aqnyawr, aqduimaf-euq jmqdawq ma, lafbui ma dawqcar car ghaq narkhan aqduimaf-euq maeqhu khof-anr nae sheuqmaeq naeqlaf-eu aqduimaf-euq ardov mae. Aqyawf ha ghae nae dawq myav dawq dawqcawq puq-eu dawqkawq hawr aqduimaf-anr bae ghaq bif-eu dawqkawq khawf ngeur dawq arcuiv ngaeqnaeq laf laer aqyawf-anr bae-euq dawq ngaeq ngaeq naeqlaf laer kurgaq-eu ma. Yawqghaq nav nuisar-awq lof-aer lawr. Ngaeqnya ngaeqnya jir maqsiq mya, gaqlar mya lor. Aqyuif aqnyir, dawqpae garmanr jawr-eu oekeuv larkeuv taq-euq yawqghaq navluf, nuisar-awq lof laer dawqcawq puq ma lawr. Aqyuif aqnyir, tiq ghaq tiq meuq jawr-eu, heulof kurkeuv nae, heulof yamawr joer gharduq, uqshoe ardov maqjir aer mae lawr. Ngaq nae ghaer nae ngaq nae taef mr-euq mr yawq maqngeur-a lawr. Aerkhawf tsawrcaq tiq ghaq maqjawr, uqduq pir-eu, ardanq bae-eu garma sheuq-eu tiq ghaq-anr tsawrcaq maqjawr nya nar, garma maqcan nya-anr myawq maqmr nya mir-aer, tiq ghaq tiq ghaq-anr tsawrmyanr ya aer nae maqngeur-a. Yawqha paq-eu gharduq, yawqha paeqyaq gharduq, povkhof-eu cuif-eu pardmq janr-eu aer cuif-eu, sanqbof pardmq janrdov-aer maqawq-ar lawr. Khoermir-aer, tiq ghaq taef tsawrmyanr ya aer nae lawr maqngeur nar, ngar taef ghae nae ngar taef mrnya jeq maqngar, yawqghaq nav yawqghaq nav garbaev dar mae-ar lawr. Yawqghaq nav tiqghaq lor laejae nae mr dav ma laer mawf mya yawqghaq nav lawr. Khoermir-aer, heu nav-eu gar tiqtiv nga lawr laq. Khoermir-aer, aqyuif aqnyir dawqpae garmanr jawr-eu keuv taq-eu lof-aer yawqghaq nav ja maqloq dawr maqkuir-eu khawf, heulof-aer yadzaq nya, heulof-aer maqlor nya laer maqaer naeqlaf ni, ghofdzeur nae tiq ghaq tiqjeq tiq ghaq tiq hmq-aer tawqpir nae mr dav sar dav ma laer dawqcawq puq mawf mya-ar lawr yawqghaq nav. Dzaq dawr-eu nawr maqloq-eu jeq ghawq jav, dzaq maqkuir-eu jeq maqbyan-anr jeq ghawq mya jav taef-a. Aerkhawf, heulof-aer gar maqsar noeq ni yawqha-eu paeqyaq-eu gharduq mr-eu mir-aer, yawqha paeqyaq tsuif-eu maeqbawq mr-eu mir-aer yawqghaq nav noeqdzeur nae, yawqghaq nav heulof-aer gar maqnoeq caw maqhaw ja ni noeqdzeur nae yawqghaq nav tiqkawv-ar lor laejae nae mr dav taef-a laer aermawf mya-ar lawr. Aqmir-aer, nishawq par ja taef-a. Iqnan nawr aqnymr ciq nawr ghawqmya jir maqaer ma lawr. Heulof-aer jir aqnymr ciq aernar, teugar ngamaf-eu cawq ardov maf-ar lawr. Khoerpaw paf nae lavtaq-eu jir-a, ardov paeq tsawrjeuq taef maqngeur, cawq tsawrjeuq jir lawr. Khoermir-aer, nymrcif-aq teunav nar-aer gawq-eu jeq ghawq maqjav. Par bawq-awr nae par aer-eu khawf nishawq parya aer-eu jeq mir-aer arciv taef aer nae naqma heugar ngamaf-eu cawq garmanr nae lar-eu jeq, ngar ngaq ardov maf. Cawq aernar-awq arcawq, cawq dur ardov aernar ardov, aqda aernar-awq aqda dur ma tiqkawv-ar lof-aer lof-aer mr jeq tsaq nar, aer jeq tsaq nar-awq tiqkawv-ar lof-aer bawqbawq-aer aqyawfmaf jir caqgaq caqgar mr davluf ma lawq. Heu gharduq jir khoermir-aer, nishawq jir par ja tawf taef-a. Yawjeq-awq garkawv nar nishawq taef ja ma lawq. Khoermir-aer uqshoe aer dzeur yaf nga lawr. Yawjeq nav ardov maf jir aer mya. Hawjeq dov nar hawjeq taef-a nymr. Yawjeq-awq garkawv nmr nishawq taef ja tawf ma lawr. Nymr ngaq ardov maf heugar ngaq nae lar-euq cawqdeuq aqduimaf aqdui paeq ciqmuiq guq-eu maeqbawq mr gar larkeuv-awq laer kurkeuv mir-aer aqyawfmaf jir ngaq ardov deuq jir ghaq tiqpov bibif ma lawr. Aqyawfmaf jov mawr aqyawf jov noeq nya laer aqyawfmaf nae aer-eu dawq jir aqdui ha maernmr jir gaqnya paq-aer, dov nar ngar nar heugar nar ghaq ma lawq. Ardov piq-eu bae tiqpov ngamaf-euq ngaq ha maernmr heulof-aer bawq bir laer janrgar larkeuv taq-euq mir-aer aqjox mawrnya, aqjox noeq nya laer tiqpov ngaq ha maernmr bae ghaq tiqpov bifnaeq laf-awq laer ardov piq-eu kurgaq keuv ma lawr. Dawqpae garmanr jawr-eu maernmr aqdui-euq ngar nawqha-euq maf-euq paqdaq maqngeur nga laer-aq, ngar nga laer mae yarbyan guq tsawrmyanr nga laer pirhuiq laer kur le. Taq-ir mirkhanq jawr-eu ma. Laqkhaq zawr caer nya, laqkhaq caer mir-a laer maqngeur taef nar-aq, yawjeq-awq maeq-aer dov nya. Uqshoe aqdui-euq maernmr, maernmr ghawq ngeur, gar mrcawq, mawqcawq, dzoeqcawq, zanrlanq, buqjir mirnyawq yawq khoerngae nae buqjir aernae guv nga haq ngaq maqsiq nya nga maqdawq-aer nar, or, teughaq dawqpae ler nar yawkhar khaq laer aer mya. Maqkhaq hawr ngaq nuima zawr muiq hawr ngaq. Aqyawf nae aer-eu lof-aer, heugar ngar tiqjeq aermawf nga, nuikhanr zawr shir-eu aqnyir mae. Ngaq nyir, yawqha-eu tiqma tiqda zaq maqngeur nga laer aqyawf aer-eu lof-aer, ghawqmya jeq tiqkawv lof bawq tiqkawv lof mr davlaf lafkhoer, aqyawf tsawrjeuq tsawrca khoer gaqdui dui-eu, nuikhanr, nuima lafkhoer nae-euq gaq-eu siqlar aqyawf. Uqshoe sanqbof janr garkawv mae-aer, 2008 khof-eu taf nar, iqnan keuvni cawqcawq nmr-eu yawqjeq nav-eu lawr. Aqgeu tsawrjeuq tsawrca aqkaqzaq-eu poeqsawr lawqbaw nyi aqcawq hawmawr nyani laejae nmr-eu aqyawf tiq ghaq laer ngar lawsawr ma. Ngar daeflawq nmr-aq, taq mirkhanq jawr-eu sanqbof dzawjir taf nar, aqcawq gaqja ghaq maqmr dzaq-ir haw-aq. Aqdui aqkaqzaq-eu tsawrjeuq tsawrca gar mr-eu, 30-euq khof khof 37 khof urler nga. Aqjox ghae nae aqdui tsawrjeuq tsawrca aqcawq-euq sanqpaq sanqma dzoeqda deuq aqdui-anr poeqsawr lawq tsawrhaq, tsawrjeuq tsawrca Aqkaqzaq laer kur-eu teu tsawrhaqzaq mae laer bi hageuf mawf-eu jeqzaq maqngeur. Aer Aqkaqzaq. Khoertav nar-aq, ngamaf taq mirkhanq-anr maqaer, ma mirkhanq-anr maqaer, yawqha zaqsiq tsawrganr dzaw-eu teu paw lawr tafler nae ghawqmya ghaq yawqha yawqha cawba nya lar nga. Aerkhawf iqnan nga laer mae, yawqha tsawrjeuq tsawrca-euq dawq, yawqha aqma-euq dawq ngaeqtaf mrtaf ngaejawr, aqjox janr nae, aqjox janr nae aqduimaf teu ghovshaw nya paq-aer lawq. Dawq ngaq yawmyaq nga. Lafbui meuq le nar khawf ni aqduimaf aqjox-eu ngamaf taq mirkhanq jawr nga ปัญหา jav nga jeq. Lafbui meuq le nar, khoergar nae 问题 jav nga aer nga. Heugar lar nae-aq ပြဿနာ jav nga aer nga. Heumir aqdui Aqkaqzaq-eu tsawrjeuq lafkhoer dawq ngaeq ngaeqcawq khawf, ပြဿနာ jav, 问题 jav nga, ปัญหา jav nga. Iqnan nga laer mae, khanqgmr Aqkaq-eu sanqbof dovlar-euq taf nar, aqdui Aqkaq-eu dawq kartif teu-eu, uqshoe aer teu kartif aer nar, jeq kartif teu laer nga. Maqgaq-anr ghawqmya ghaq jawr nga. Yawqha dawq yawqha jav. Nyiq jeq tiqjeq nymq-mr nga laer mae, tsuif teu lawr. Aqkar nyiq shawq lawnmr-aq yawtmq tmq-anr yawmuiq muiq-aer ngar tiq tiqgar bif-eu uqshawq paw nawmaf nae jawr ma. Nawmaf ngaeq gar ngar narhaq ma. Dzawgeuf ma. Aerlef nar, smrmir or nae 50 tsuif byanlar, 50 tsuif byanlar nar, tsuif danqdanq-ir hajer laer aer-eu nga. Khoerlof aer-euq baqdanae, gaq-eu baqdanae, yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shir nae nuima keuv-eu baqdanae, nymq-mr-aq, tsermuiq guq-eu paq-eu lafkhoer nae nar, aqnyir maer aqyawf uqduq pi nae, ghawqmya pov narhaq, ghawqmya jeq ghaq narhaq-anr nae, aqdui paeqzaq tiqkawv lof uiq-aer nae, tsuif danq maqbi danq-ir nya yawjanr paq nga. Arlawq, maqbi byov-ir nyiq, maeq-eu dawq nga, yanr-eu dawq nga. Aerkhawf ni nymq-mr 50 tsuif dzaeq-ir nga, dzaeq-ir-eu lof-aer, yawqha-euq ngaq-eu shaer, ngar arkhof heumyav khof khof tser dawqpae byanlar mawf mya. Aerkhawf ni, yawqha tsuif yawqha maqsiq nya-eu mya jawr-a de. Aerkhawf ni ngar jan nga laer mae, aqkar nyiq shawq-eu taf nar, ghofler taf nar, nawmaf nga laer mae, hmq maeqmaeq-aer nae-eu garma daef-aer tsawrhaq pyeufler ni, ngar narkhanr noeqtmq ma. Yawqha yawqha lafkhawf taev-awr sher mq-eu mae, nawmaf ma, nawqha nuikhanr maqshir lawr nawr jeq ghae oe-eu maqngeur laq? Ngar ma laq, lafkhawf taev shir mae. Tawr mae, uqshoe tiqdawq aer nya. Maernmr zanqlaq aer nga, yawqha yawqha daer taq jawr de. Tsmrgawq oe-eu tsawrhaq laq, heu jeq dawqgui dawqnya dawqnya, ngamaf-euq lawrmir dawqnya kur ma laq, dawrkhaeq garkhaeq dawqnya dawqgui, ngar dawqgui pawnae lar le. Nawmaf dawqnya pawnae lar-euq mir-a, dawqnya paw jawr deuq khawf ni, oekaq-aer nae dawrkhaeq paw garkhaeq paw jawr deuq dzoerlar-eu teu nga-aer mae, gar jawr jawr laer cawqcawq taf aryaq taq-eu, tiqkhaer khaeq yawnymr haw yawmyanr nae jir maeq-ir-a, ghoer-eu ler-eu, tiqghaq tirghaq cawba-eu dovlar nga jawr. Aqdui nymq-mr nga-aer mae, lafyur lafyur naqgaq-aer mae lawr ngaeqcawq nya-awq ngeur. Aqdui-euq sanqpaq sanqma dzoeqda pav nga laer-aq, aqdui Aqkaqzaq-euq gharduq-aq aqgeu khanq-ir khawf maqpav nya-ir. Nawr aqsur ghaq le, aqgar-eu jeq tsawrjeuq le aernar, yawqghaq nar ghoer zaq oer. Iqnan nga-aer mae, ngaq-eu zaq oer khawf jawr nga, ngaq ghoer-eu khawf jawr nga heugar. Aqjeq mirnae nar-aq, aqda paw aqma paw yawqha-euq khoercaw taf-euq baqdanae lawr. Mae, uqshoe aer-eu lof-aer, nawmaf yawqghaq nav-euq noeqtmq-anr nae aryaq heu yawnymr nymr jav lafkhoer tiqghaq tirghaq cawqcawq taf de, yawqghaq nav nuisar of luf-ur guiqlanq huiqma. Aqyuif aqnyir-awr, yawqghaq nav tiqghaq tiqghaq narni sawq taef-aer tsafgaq ma lawq. Ngaq da ma de-eu. 65 khof byanlar mae ngaq da. Maqngeur ni sawq taef-aer Yawqha, ardov mae-aq yawqha irdov kawqni lawr, aqduimaf heugar byawq gha mur gha maqngeur ghaq bif-eu garkawv dov-aer ghawqmyani jav siq de mirnae aqduimaf nae lavuiq lavbymr-euq garkawv aqjox lavbymr taq nga, aqjox ghae nga, aqjox shaq nga, aqjox yanq nga laer ghae jamaeq-aer jir javle siq de. Nymr taiq mirkhanq-anr nae lartaq-euq dawqkawq pyaeq gar-euq lawr, dawqcar car nya-eu, dawqkawq pyaeq gar-euq dawqcar car mawf, dawqcar naeqlaf, maqcar mawf nar-aq khawf dawq ngaeq ngaeq naeqlaf laer loftsov laer maqsiq jeq laer mq. pircov laer aqjeq de, pircov de mirnae guiqlanq janr nae tiqpov davlar nae ghaq bif-eu dawqkawq ngaeqlar naeqlar laer caqgaq ma. Aqyawf nar-aq, mawrhaw-eu deuq jir-eu jawr taef-a. Maqmawr haw-eu khawfni, aqyawf-euq ter maqgaq haw-euq nmr-aq ardzaeq-aer maqjawr ya la. Aqyawf-anr nga laer ngeur nar, aqjeq laer kur-aer nae, mawqpir pov nae myanr-euq jer pirtsov laer, teu, aqdui pae-eu aqnyir maer jir-euq pirtsov laer-a. Aqyawf jir pirtsov laer-a. Khoergar mrkhof-anr nae-euq mirkhanq zaq-anr taef-aer ngaeqgaq ngaeqgaq-aer maqjawr ni-euq mawrdo mawrmawr-aer-euq uicuiv ngaeqgaq naeq shaer nawq-eu cae muiq-a kaq-anr de. Guiqlanq huiqdui dui mya laer dawqcawq puq ma lawr. Iqnan nar, mrmyav myav lar uiq ngae maqnoeq nga jir lawr. Jawrlaf ngae tiqjawr, aqcawq-euq guq-aq bawqjaq mae jer laer aqdui paeqyaq caermeu guq aqgeu ngae bawqjaq laer taef-aer laf lawr. Aerkhawf ni iqnan keuvlar-awr nae yapuq yamawr joer-euq teu-aq laqkhaq caer dui dui mya laer mr mqbar aer nya mir-a nga jir. Poeqpiq jmrma nae-euq tiq ghaq tirghaq aqkhoer-euq daeqjoer nae yamawr joer jir guiqlanq huiq mya laer lafkhawf tiqpov taf sher mawr-ir-a. Ngar nar, caermeu guq ardov pirtsov laer myanr lef lawr. Garhu dzeurlaf ngae-aq, aqbawr ha-ir laer taef kur laf. Aerkhawf ni nargawr baw mir-aer nar taef nar nar caermaf khoeryar taef yuf shir yof laer nga lawr. Hawnav beuq khoer yuf yuf-aer, hawr pyeuflar nae-euq aernar shirtae dov jir-aq nar, maeqshoq ganq kaq teu maqaer lawr. Taq-iq paw jawr-eu deuq, baq lar-awr paw jer jir shir maeq jer laer par gaq jeq lawr laer. Aerkhawf ni iqnan keuv daef siq. Teumirnae dzeurlaf ngae, aqbawr ha-ir laer kur-eu iqnan-aq ardov pirtsov aqyawf tiq ghaq mar de laer aertaq ma lawr. Teumirnae arhu yaqguq guq ngae mqpaq dur mya lawr. Lawr, maqhaw-aer khawf ni khawvlar laer teugar jawr khawf myanrlar laer, aerkhawf ni caqgaq jawrgaq-eu paw pyawq-anr aqjawr laf-euq khawf myanrlar-euq lof-aer lawr. Irkanr paw aqjeq parjav-euq khawf ni, ngar ghaq nar, heu paw nar beu cawq nya-eu laer ya aer ngar nae, heu paw nar baqkaf-eu laer aer mae lawr. Aqkhof jawr taq nae-euq mrlo myanrlar mya lawr. Teumirnae nyiqshawr paeq aqjeq parjav-euq khawf ni, caqgaq jawrgaq-eu jeq jav nar shaqmoq khawf shaqlef nya, naqgaq khawf daelef nya taef-a. Heugar iqshoe tsawrmyanr mrbof gar jir dawv-anr taq jir ma, ngaq-euq cuif jir gawrdawv-anr taq jir ma. Hawr nae aqdui paeqyaq maeqnmr uiqlar-awr nae, aqdui-euq paeqyaq-euq laqtaf nyiqshawr paeq garma danler paq-aer gardanr coeqler paq-aer, pyur yawqha aqjox daqhmq ler laer tiq ghaq cuiv-aer cuiv khoer daqhmq teu ghawq ni yawmuiq-a lawr. Ghaenya nar yawqghaq navluf yawqha nuima har keuv lof-aer, yawqha nuima keuv lof-aer myaq-eu cuiv nawr maqpar aer nya nga teu-a lawr. Aqkhoer bi janr mawf mir-a nae lawr. Khawf ni, mqjaer pov heu tiqpov-aq ardanq bae taef mir-aer, taq-iq miqcoer paw jawr-eu deuq jir maqlar khawf yawmyaq jawr nga siq. Nyiqshawq jir tiqmaf parlar-ir laer, ba maqir taef paw jawr-eu deuq nyiqshawq lar le laer nya lawr. Khoerdeuq nar cuiv jeqnanq par ga-ir laer, lawr ghawqmya canr nya mirnae, heumyav myav myaqlar ngae-aq maqdur-aq nga jir-euq. Heugar dzeurlaf ngae, aqcawq guq-eu pardmq dovle nga ngar khawf yamawr laer, aerkhawf ni lawr, aqdui maeqnmr yawkaq nar-aq, tiq ghaq tiqtaf laer, tiq ghaq lafma tiq ghaq khoer daeq ghawq-awr nae khoer boftaq nar nar-aq, aqcawq myav maqtser huiqlar nga laer, turlar nga laer tov noeq ma lawr. Mirnae aqdui maeqnmr uiqlar gar lafkhawf tiqpov taef khar le-awq. Lawr, guiqlanq ma, guiqlanq ma. Aqkhof tiqpov le naeq-a sher khof. Lof-aer nga dae-a taef, narmaer nar ghawq le ni lawr caer meuq, narmaer nar ghawr jir-eu huiq-a le.